Tus no yog tus cov me qaib kuv nqa qe tus Thaib teb tuaj na, hnub no zoo no. Tus ntev kawg, muab tso tig sab no kom thaij cov twg tuaj tig. Tus no ntshe koj hais puas tau ze xya phaum? Tuaj ze xya phaum yom. Tsib hlis qaib na. Hnub no muaj tsib hlis tus no. Tsis tau tuaj ko taw. Pib tuaj yom. Pib tuaj. Tus no yog tus thaub yeej muab ntau 30 lab tus tub cov kuv hais na. Ntsej muag ua ntsej muag qaib laus. Ntsej muag ua me nyuam qaib. Saib, nthuav ti, nthuav ti saib. Ub, tus zoo kawg. Qaib ti ntos yom. Ub, tis tsis qab tis kiag, qaib tis zoo tiag tiag, qaib no thiab tw zoo heev, plaub los zoo, xuas zoo kawg, qaib no xim khib pem zog, tiam sis cov qaib Thaib tid cov qaib xiv pas dus khav ntaj no yeej zoo no. Tuav thiab ua dim. Plaub tsis muaj yom. Cov niag qaib no nws tsis plhis plaub ho thaum. Yog cov qaib qhab thwm na. Cov qaib daug tsis yog caij. Koj los thaum daug yog lub 6 hli na. Zoo nraug tiag.